Hehpihna hun a bei ni ciang, laktona ni hong tung kik a, saptuamte kilakto ni ciang, leitung gimna hong tung ding hi. Nusiat a om lei mihingte, lakto a om lam thei loin, nusiat hi a kitheih ciangun, kisikin nau bang kap ding uh. Leituamte nuamsa ta ding uh, Jesu muangte kipak ding uh. Lungkhamna nuam a na omte, lungnuamin lamdang pak ding uh. Pathian hehpihna Kha Siangtho, van a lakto ahih ciangin, sim lei ah na le muanna om lo dia lungkhamna om ding. Tuamte nuamsa ta ding uh, Jesu muangte kipak ding uh. Lungkhamna thuak a na omte, lungnuamin lamdang pak ding uh. Haksatnate thuak nawn lo ding, sim lei buaina bei ta ding hi. Kisikna hun na neih lai-in, i Topa kiang lam zuan ngei ni. Tuamte nuamsa ta ding uh, Jesu muangte kipak ding uh. Na sel lua. Hih Zion nungak no thumte pen ka len lai hong phawksak mahmah ve uh. Halleluiah. Hello, hello, hello. Tuna zon ciat ni, ina tuni hunte panto ni na Lai Siangtho, na Lai Siangtho bu na khut ah la un la, ding ngeingai ni. Tuni i sim dingin ah Paunak a lian 24, 27 sung. Lai Siangthote i nei kim hia? Ok, sim pah ni. Paunak a lian 27 a neu 1. Zing ciang hun ding keimah sial kei in, tuhun le tuahun kilalah a piang ding thu bangmah na thei kei hi. Midangte in hong phat lo buang, nangmah kiphat tawm kei in. Khualmite in hong phat lo buang, nangmah kamin kiphat tawm kei in. Le sehnel gik mahmah a, ahi zongin mihaite piansak lungkhamna gikzaw lai hi. Hehna le sisonna siahuai a, ahi zongin zatna siahuai zaw lai hi. Itna i selbawl sangin a langtangin taina hoihzaw hi. I lawmte in hong liamsak hangin a hoihna ding a hoih deihsakna hizaw hi. I galte in hong kawina pen hong lehbawlna ahi hi. A gilvah mipa in khuaizu nangawn duh nawn lo a, a gilkial mipa in a kha an nangawn limsa hi. Inn panin gamlapi ah a zinkhia mipa, a bu panin a lengkhia vasa tawh kibang hi. Sathau namtui le pak namtui in lungnuamsak a, lawmte limbawlna in thahatsak hi. Na lawmte dangkawi inla, na pa lawmte dong nangawn lawmbawl in. Na lungkham ciangin na sanggampa va koih kei in. A gamla ah a om i sanggampa sangin a nai-ah a om a vengpa kimangzaw hi. Ka ta aw, pil in, tua hileh ka lungdam ding a, kei hong mawkte in bangmah hong cih thei lo ding hi. Mipilte in a lauhuai thu mun thei pel uh a, mi mawkmawkte in thuak uh hi. Mi khat in gamdang mi khat leiba a lohsak ding kam a ciam leh, a ciam bangin ama neihsa kilakik takpi ding hi. Mi khat in a thutuak lopi-in niang, ama in a sialamin a ngaihsun zaw hi. Phuk bekbek a nei zipa in thuhun a nei lo guahcin tawh kibang hi. Tua bang numeite kikho thei lo a, a kikham thei lo huih nung le a tutuin sathau a kitawi nop tawh kibang hi. Sik in sik mah hiamsak a thei a, mihing in mihing dang. Theikung a cingpa in theigah ne a, a tapa a kempa in piangthakna ngah hi. Tui sung en leng eima maitang i muh bangin i lungsim en leng eima pianzia kilang hi. Mihingte lungsim pen misite gam tawh kibang a, tam lua cih hun nei thei lo hi. Ngun le khamte meikuangah kize-et a, mihing ahih leh phatna tawh kize-et hi. Mihai khat a sih dek dongin na satsat hangin a hai ngeina mahin hai veve lai ding hi. Na tun thei inla, na bawnghonte hoihtakin kem in. Bang hang hiam cihleh neihsa kip tawntung lo a, hauhna pen a khangkhang in zom lo hi. Lopate kimat mi ciah ahi zongin a hong sik ahi. Mual tungah a po lopa hi peuh a kiat in inn ah kipua a, tu in pua. Hun a na keltal mante lo cin khat matawn kikim hi. Na kel nawite ahih leh na innkuan an nek ding le na nasem numeite nuntak nadingin kicing ding hi. Topa in ama kammal simnate thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tuni i kipan nadingin, dinga Lai Siangtho simna zong kicing mah hi in, tua hang Lai Siangtho simna khat hong nei ning. Late number 47, a neu 1. Mi khempeuh aw, na khut uh beng un, lungdamna la nakpi takin sa in Pasian phat un, ci ahih manin, eite in zong Pasian min phatna nei in ah, mi nam khempeuh aw, Topa min phat ding hi hang ci in ah hong phawk khiksak nuam hi. Manpha zaw hi. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna, ka lunggulh pen hi. Topa nong ompihna hi, a dang na khempeuh sangin kong deih zaw hi. Ka nunna na khut sung om hi. Topa nong ompihna hi, ngun le kham manpha sangin manpha zaw hi. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna tungah kicing, a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna tungah kicing, lungkhamna om nawn lo, na bang leng na tawh kicing. Gualzawhna, tawldamna, nopsakna le tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, tawldamna, nopsakna le tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, tawldamna, nopsakna le tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicing, a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicing, lungkhamna om nawn lo, na bang leng na tawh kicing. Topa ompihna sungah a lunggulh den tate i hih manin ah Topa aw, ka nuntaknate uh Topa nangmah tawh om khawm inla Topa, nangmah in ah Topa tuni zong, aw, music Topa nangmah in ah, aw, show nei ka hih manun ah Topa tuate hong kithuahpih lai inla Topa nangmah in na deih bangin Topa ka hunte hong makaih in ci-in Jesu min suangin thu ka ngen hi. Khatvei lai, worship te khutbekna tawh muak ni. Hunte pai to zetzet ni la tun hiah, thuzaksakna maw, ong nei suak pah ning. Thuzaksakna pen, picnic bonfire sport game kibawl ding in ah a hun pen November ni 7, 2020 hi ding in ah a mun pen a hun zui in kigen ding hi cih zong. Tua ciang a Pentecost singsong service pen December 5, 2020 hi ding in ah, off day la, tua ni off day, la in Pasian phat ziahziah ding zong kilamen tek hang hi. Tua ciang a mai kal a ding hun zong ong gen suak ning. Mai kal hun ding pen Lai Siangtho sim ding pen siam ci-in ah tua kithei un. Siam koi khat le khat siam tam theih ciang maw. Hun uk pen Pau No ci-in ah tua bek tham lo short speech zong Pathang le Sian Boih, Pathang Sian Boih pa maw. Na kiging aw leh mai kal ciang. Solo pen Lam Sian hi ding in ah, tua ciang hunpi pen Sia Michael Lian. Tua ciangah tun sumpi donna le Haulun lasakna maw? Sam pah ni hang ei. Sumpi dong ding pen Kimboih le Siamboih sumpi dong dingin hong kahto unla, thu hong ngetsak ding hiah Siapa Sia Michael mah hong kahto hen aw. Thunna nei masa, nei pah ni maw le. I chairman nu khong sun dektak ko fang hi. Thunna nei masa ni ciang na. Ai, lungdam ngai mahmah ei, Topa'n na sumpi khiat dite khong na hom tinten unla, Topa kiangah apna hong nei ning ei. Topa, tuni tak khangnote hun thupi tak mai nang nong zangsak a, Topa Pasian, khangnote ka muh ciang ka tha ngah ing. Na tate tha hong piaksak inla, kha lamah Topa nangman tha semsem theih nadingin hunte sungah Topa nangman gualzawhpih ding cih ka theih man lungdam thu kong ko hi. Na tate Topa tuni-in ah kong tawi uh sumpite nangmah khut ah kong ap uh hi. A kizat a kizekna nangmah deihna a kizat theih nading le khangnote i khantoh nading ahi zongin, khangnote mahmah in Topa nangmah hong phawkna sumpite hoih taka a khiat theih nadingin zong amau lungsimah sumpi tawh Topa nangmah hong pahtawi theih dingin thupha nong piaksak dingin deih kawmin san manpha tawh lei kai tu Jesu Khrist na min siangtho a thak na khut ah kong ap uh hi. Bangci ni inn sung nuam ding, bangci ni pawi sung khang ding, sun le zan in lungngai ngai leng, i Pasian i inntekpa, Kha Siangtho Tun hiah music training te hun a uk, a ut zahzah hun pia ni la, tua ciangah hiah hunpi sapna, hunpi hong paisuak hen la, tua ciangah aman a tawp dong maw, hong khupsak, a tawp dong hong khupsak leh hi. Tua. Halleluiah. I geelna om mah bangin ah October kha kizo thei maw? Ina taktak hileh April le October kha kinei ding hi na hiang a, April pen hun ciat mahmah laitak tawh kituak ahih manin kinei thei lo, tua khat kizasak pahpah hang. Tua kawmkal ah hih sabuai nong na ready sak lo maw? Ina class pen i geelna sang bangci dia, ken bang na siasa zaw ing maw? Mi 59 ina sign up. Ina tua pen a veka, tua pen vocal zong pa, tua ciang bass, electric, sorry, acoustic guitar, tua ciang drum tawh, tua ciang piano tawh, tua teng khempeuh i gawm cianga 59 bang pha maw? A hiang pawlkhat bel hong hi thei lo zong om ina, pawlkhat zong hi thei ina. In naupangten pen a hanciam sa mahmah ing, a neute bang pen guitar bang hileh a sai khit uh ciang a khi tum ci dan maw? Tua dan khawng a maih cianga amau hanciam mahmah ina, serious lak mahmah ina, thupi sa mahmah ing. Tua ciang group ah zong khak hi ning ina, nu le paten zong transportation ahi zongin tua ciang naupangte phaltak le a deihsak taka na paisak uh zong thupi mahmah hong sa ing. Tua ciang khat om lai-ah a hilh siasia mahte maw? Tu tunga a hilhsak hiah kei zong pa, tua ciang hiah Sangbawi, Haulun koi kim a mah le. Dena lasa pen ci ni maw? Haulun hong hilh, tua ciang Niangsan hong pai thei kei mate. Niangsan pai thei lo, Niangsan zong hilh maw? Tua ciang hiah Sia Khup zong hilh ina, hun tampi bei ci ni, ei hilh nadinga research tampi tak ei gen tana bang tua ci hilh leng thei baih zaw ding ai kei leh ci dan, kanna khawngah zong hun tampi bei ai ciang ina, amaute in a kipiakkhiatnate uh lungdam mahmah hi. Ina naupangte zong thumang thei mahmah, tutdan na lenga kihilh ai cianga, amau zong haksatna zong om ding, tua ciang tulaitak bang amau a kimawl nop mahmah laitak uh, taise su nop laitak uh ai cianga tua zong amau din haksa in te maw? Ahi hang tua na lenga kihilh ina, a neu a lian ina, a neu pen pan a lian pen dong, a patna pan a tawpna pai ina, hanciam mahmah ci hi ina, tua lo i mai lamah i hanciam toh lailai ding, pawlpi in zong tha hong pia mahmah ina, tua ciang nek le dawn ahi zong a tuamtuam kinei ina, tua ciang mai lamah, mai kumah ahi zong ina, mai lamah hong paito dingte ah i neih beh zawh semsemna ding hanciam lai ni. A kuamah ciat a hilhte ahi zongin, tua ciang a sinte ahi zongin, ina upa kuamah peuh ahi zong ina, tha nong piak lai ding uh, naupangte, na nu na tate uh, i tate ci ni ina, tha pia ding ina, na guitar tum ta uh, ai kei leh na drum tum ta uh, na keyboard tum ta uh, na hun tua hi hun ding hi ei, ci a na gen ding uh zong thupi. Tua ciang an ne dia na sap zawh kei vua leh, khasia ki un ka ci nopna, guitar tum, music tum a, an ne a kisam zo lote pen hanciam mahmah, hahkat mahmah hi ci na theisak un la. Tua lo ka mangngilh ding om ken cin, drum te hi lamah om ding, guitar te, tua ciang hi takah guitar 1, guitar 2 maw, tua ciang hiah keyboard te om ding ina, drum te, drum tutung nung lamah hi dan mah banga drum pen nih le thum nei lo hi ciang maw, khat beng hi kul ina, hong hi zia zaw mai thei, ahi hang ka tum uh a ging hi masa lo ina, ka tum khop ngeingai uh pen nong na etsak zaw vo. En tua Ok, kipan ta nung ei leh. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Music te khutbetna tawh muak gawp dih ni. Halleluiah. Tuni inah hiah khangnote ahi zong inah, naupangte, Sunday school te, music tum ka muh ciang inah tha ngah mahmah ing. Amau cia i phak lai khawng inah hih dan a i tum cih thadah ei sanga u zawten zong a ngah lo hin maw, guitar maimai khawng. Ahi zong tuni inah Topan thupha pia inah tu hun a pen music hun ahih mah bangin praise and worship, music le tumging tawh Pasian phat hun ahih mah bangin tuni inah hiah Sunday school te inah nasia takin sinna hong neihnate ka ngaihsut ciang inah thupi sa ing. Tua ciang inah sin theih nadia hun a pia a siate, a vaihawmte zong thupi sa ing. Hih lam pen nasepna gam ahih man inah hun tampi tak khenkhiat kul a, hun tampi tak ei a cancel kul phot ahih man inah a hun tampi tak nusia a, a hilhsiate zong thupi sa ing. In mailam hun ah zong Topan hih banga nasep hoih, nasep thupi a semto dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Mawinute bang bel a kik a ka ut uh ci mai ve aw. Amau team paw Hoih Mangte, Kam Mangte, hiah Than Sangte phuaih zong ko zong a kik a ka sin ding uh ci tai na maw. In i siate zong Topan hong zatsak hen la, a maban uh limci mahmah cih tua muhsak hang ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni pen music show ni tawh kituak inah ka thugen ding ka lungdam mahmah inah hih dan tawh kituak zong nakpi takin ka lungdam inah ka thugen ding tampi tak zong hong behlap in, a hiang a behlap khempeuh gen ka sawm kei. Inah tuni inah khangnote gelsiamna tawh kum simna danin ken zong hun ka ngah a ka lungdam mahmah hi. Hih banga khangno hunah hun ngah ding cih khawng a baih hi lo inah, hiah siate ahi zongin upate ahi zongin kei sanga kilawm zaw tampi tak om mah leh tunin khangnote in deihsakna tawh hun gensiam le siam lo thu ah hong kinga lo inah, Topa kammal pulak ding inah tuni inah hong seh manin nakpi tak inah khangnote makai vaihawmte tungah zong nakpi takin lungdam ing cih tua lungdam hong ko ing. Tuni ah nungak Cinglek tawh zong kithuah zeza ung inah, Kimlek maw, Kimlek tawh zong kithuah ung, nasia mahmah ei. UPC te pen kisin tawm cih bang hi lo, ahi banga zang suk hi ziau le lai ve. Pasian a umte i cianga Topan i hih bangbanga hong sang hi mai ve aw, a nop veve dan maw. In nakpi takin ka lungdam hi. Lai Siangtho hong sim phot ning inah, ka Lai Siangtho pen tuni tampi sim zeizai lo ding, ahi hanga a Lai Siangtho sunga thu teng mah kikum ding cih ka lunggulhna hi inah, ka gennop bel tam cih takin tam, ahi zong inah ka gennop a tam mah bangin bangteng gen lo ding ka hiam ci khenkhen kul e maw. Khatvei hun ngah hi maw kai cia, i gennop teng gen i ci bel nai khat le lang bel a tawm pen a gen dih e. Ahi hanga ka gennop teng khempeuh gen dih ka sawm kei a, bang gennop tampi a tam mah bangin bangteng gen lo dih kiam cia khen cih taka khenkhia ing inah tunin a hoih penpen ding inah Topa nung makaih dinga Lai Siangtho i thulupi dinga kong tel Lai Siangtho mun khat sim phot ni. Late nambat 127, tang 1-na. Topa in inn lam pih kei leh inn lam mite nasepna a mawkna ahi hi. Topan khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Topan i pulak kammal a za ngaite dingin tancian thupha hong piaksak ta hen. Ciang inah khat sim lai ni inah, Efesa a lian 6, Efesa a lian 6 a neu 2 pan 3. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hoih in leitungah na khan a sau ding hi, cih na ci pah hi. I pulak kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Na nu le na pa zahtak in cih bek tawh pha lo inah khap khat hong nei ahi ve Lai Siangtho in. Khap khat hong nei in tua a khap zong kikumsuk dih hanga, Tua khap bek hi loin nang a ding thuhoih ci, thusia hi lo ci ahih manin thuhoih ahih man tua thuhoih sungah nuntak le na le khansauna thusim om hi cih tua zong gen ding hi hang. In thungetna khat ung nei phot ning. Topa ka lungdam hi. Tuni-in ah cing lo hi mah leng nangma thu pulak dingin ah tuni-in hih na mai-ah ding ing. Ka kammalte sungah Topa nangma na thu ung guang inla, a pusuak kammal le aw le lei a gingkhiate in a za a ngaite a dingin nuntakpih in kipuahna in a zat theih nadingin Topa nangman thupha hong pia in hih hun sung nong makaih dingin Jesu ka Pasian min tawh na khut sungah kong ki-ap hi. Amen. Kigin. Mihing lam pan bel lai-ah mai nih mai thum kiging cih bel om in ah. Tuhun pen, tuni-in ah i thugen ding pen online zong pan ki-en ding a, ahi zong tuhun thugenna khempeuh i et et ciangin ah a munate sa-in mun gamlapi ah pen ki-focus hun hi mahmah mawk hi. Online hun, media hun ahih manin ah zong thupi mah hi. Kikhop theih loh hun le lockdown sung ahih manin Topa in a tangtang ding na gelsa ing. Ahi zong hih dan khawng i zongsat luat ding zong lauhuai pianpian bek tham lo lauhuai khin hi. Ahi zong tuni-in ah a gamlapite a lunggulh mah ahi, tuni-in ah ka thugen nop pen hih a sunga om tengin i zat ding, i nuntakpih thei ding nambat khatna deih ing. Halleluiah. Tuhun pen hun nunung hi in ah, leitung paizia zong kinawh cih takin kinawh in ah, leitung paiziate manlang mahmah in ah, Noah khang khit a dingin tuhun nang le kei hun sungah a sia penpen hun hi ci leng zong kikhial lo ding hi. A sia penpen hun ahih mah bangin a khangto mahmah hun laitak ahi hi. Pasian upnate zong khangto in ah, Pasian upnate, Pasian thu kigen dante zong a tuamtuamin kigen in ah, kammal bang zang leng min bang ci ding ciak, minthan nading pen zon cih takin kizong in ah, koici bangin om leng ka minthang ding a, koici bang thu gen leng minthang ding ka hi hiam, ci-a thu a kigen hun hi ta hi. Ahi zong tuni-in ah nang le kei thugen ding pen leipi vanpi a bawl Pasian thu ahih manin mite lakah i minthang kei zong i neih Jesu hangin hangsan taka thu a gen ngamte hi hang. Halleluiah. Leitungah pen thu a tuamtuam, a tuamtuamin kigen in ah, updan sandante khang in ah, pilnate khang in ah, Pasian thugen dan a sensenin khang hi. Tua bek tham loin tuhun ah mi tampi thugenna a Pasian nangawn uh khangsak mawk hi. Tunin mi tampi takin Pasian thu hahkat in ah, Pasian thu lamah tai cih takin tai, ahi zongin a Pasian thu bek a tai loin a Pasian mahmah nangawn khangsakin khat ahi kim lai nih behlapin thum a suah mi tampi om hi. Gendan sandante kibang lo hi. Tunin Lai Siangtho sungah Pasian pen khat hi ci-a a om pen, leipian cila Pasian a ki-up cila khat a ki-um pen, tuhun ciangin mite pilnate khang in ah thum bang a suahto hun hi mawk hi. Tunin nang le kei up Pasian ahih leh a kipat cila kipan tuni dongin a pai lai ding hun le a tawp donga Pasian khat a umte hi hang. Halleluiah. Korin masa a lian 8 a neu 5 bang ci, leitung le vantungah Pasian le Topa tampi a om ahi zongin eite adingin Pasian khat bek, Pa khat bek om hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek om hi ci ahih manin, tu-in ah mite updan sandante kilamdang in ah, a standard sang semsem in nih bang thum bang suahta mah leh eite adingin i Pasian khat pen nidang pek a kipan a kibia Pasian, leitung le vantung a bawl Pasian pen khat bekin a bawl mah bangin khat bekin teng paih kik ding ahih man tunin tua a biate hi. Halleluiah. Mite biakna bangzah takin sensang to hiam cih leh, bangci bang a hiam cih leh, min tu-in ah sensang lo ta. Part-time a semsak, hun thum banga khensak tawm e, mite a upna uh pen, Pasian a biak dan pen, Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho a hun zui-a om hi napi-in ah mite pen amau hih pen Pa hun in ah part-time a sep, hih pen Pa hun tua full time ci-a, full time le part time nangawn ah mite in Pasian a biakte uh khensak ta e. Tu laitaka thugente bangbang ci, tu laitak pen Pa le Tapa in pen part time a na a sep laitak hi ci zen ahi ve. Tua hi leh full time a kua a semsak ahi tam? Amau bang hi leh Kha Siangtho in full time a na a sep mahmah laitak hi in ah. Tu laitak pen part time a a sem pen amau cih dan leh Pa le Tapa a cih Jesu part time a a sem hi phot ai ve, tu laitak ama updan hi leh. Ahi zongin nang le kei i biak Jesu in pen part time cih bang, full time cih bang a om lo. A tawntunga full time Jesu Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang full time, part time cia a gen dan khong ngaihsun lehang pen Baal kamsangte Karmel mual ah a kidem laitaka bangci a kitona uh ah, Baal kamsangte in ah a Pasian uh a biak dih cianga thu ngen, deihtaka thu ngen in ah, Topa cia amau deihtaka Baal cia thu a nget laitaka pen, a tua a thunget sungah pen tua a tomin gen pah leng tua meikuangpi sing khempeuh, tua sa khempeuh kuang mangah a kang lian dia kiciamna hi mawk ai cia. Baalte in ah Baal pasian kiang deihtaka thu ngen, a bangzah taka a nget hangah a Pasian un pen dawng het lo. A pa mah Elijah in bang ci to hiam ci, na Pasian uh hoihtak kiko pha lai sin vua, hoihtakin ngen pha lai sin vua, tu laitakin ah a ihmut laitak hi dih ve aw, a nasep laitak hi dih ve aw ci. Tu lai bang hileh appointment pan laitak hi ding hi. Na Pasian uh pen busy mahmah laitak hi kha inteh. Ahih kei leh midang tawh kiho laitak ahi tam cih tawh kibang e, part time a nasemsakte pawlkhatte. Jesu in part time in na sem ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite upna le ei upna kibat loh mah bangin, tuni-in ah ka gen nop ah bang om lai hiam cih leh, UPC om pen a nop veve na khat ah, mi tampi takte mai-ah a kitaitai hi cih pen ken tha ngah mahmah e. Mi tampi takin a theih nai loh lai-in halleluiah a kicih laitakin UPC te in halleluiah cih nakpi takin a cite, tua laitakin a hai dih banga a ki-umte, mi paikhial cia a upte hi zen ahi ve tua laitaka pen. Ahi hang tun bang ci, halleluiah cih lapi a tula simin min sa ziahziah, sa ziahziah. Paikhial a ci a gente mahmah tun halleluiah a kicih lohna mun pen kha gimnam kei a cite mun hi ta. Nidangin khuang kitum, UPC te bek ahi ve khuang tum. Midangte in khuangpi tum lo, khuang tum lo in Pasian phat ahih manin ah khuangpi tumte pen mihai banga a kimuh laitak hun zong om hi. A hun, a huna Pasian in ung tonpih in ah khat gen mahmah leng, tun i dialpakte bang a etlawm dan, dialpak khua Pasian min phat a khangnote khawng, praise and worship i makaihna teng khawng a thupit zia dan. Min no dialpak khute a ci hang maw, ka khua vuah khat nungkum lamin a khatvei a siapa uh pen, AG te in ah a siapa uh pen zangkung tuaksuk in, a zangkung a tuakna pan ahi tam bang ahi tam thei lo, Pasian hopihna za tha ngah lua in ah, khua tun cianga AG te a nupi teng dialpak khimsak. Tua dialpak a khumte pen a mai mah hi lo, amau cih dan le a kha mi teng a ei ve khuksak. Mi maimai in khusak dek lo ahi. Khatvei ka vaiba group ah tua a nupi pawlkhat le papi pawlkhat lampi laizang mawtaw lamah lum zihziah e. Dialpak khu bekbek lum zihziah e cia ken en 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 kaisuk hi cik et toh zia a gol a neu a en zel in ah, na sia thei sia le hi laka ka nu omna cia ken en en e. Ka nupi makaite omna ci ka et le om vet lo. AG te vive na hi. A banga le ci kei zong ka lung hi maw i cia, a bang dan ahi tam UPC suak mang maw le ken ci e. Phone ka set le ka hopih le hi lo hi. Hih dialpak khute pen a maimai lo teng hi. Hi lian ahi ve amah. A maimai lo teng hi. A siapa un a thusuak ngiat a, a khuksak, a sik ngiat. Maimai ten a khu lo hi ci. Ken lamdang sa lua zu a lai sai ci. Nidanga hong koko teng mah hi e, a man takin ci ni ci leng. Midang ten maw a maimai lo ten a khuk pen tunin mawinu te gual nangawn en a khute hi veng, halleluiah. Min sensang mahmah a ngaihsutte pen ei a dia a sensang hi nawn lo, ei a pongmana i khuk. Topa minthanna ngah ta hen. Topa nakpi takin lukhu pak pen min puan khu ziau thupi kei a ciang nang na up le a thupi hi ziau. Pasian in na upna tungtawnin na sem hi a ci a gen nuam hi ve. Halleluiah. A maimai lo mi mai-a kal sagih banga a taite hi hang. Halleluiah. Min hi thei kente a cih lai-a en hi thei hi. A umte hi sitsete maw. Ung kidelhdelh hi mai ei. A inntek mahmahte hi hang, halleluiah. Tua banah bang hi lai? Jesu min tawh cinate kidamsak, dawite kihawl ziahziah, kihawlkhia ziahziah. Eite sep vive, ei i upna sawmsak hi leh Sia Michael-te hun lai pek ahi ve. Jesu min tawh thupha la ziahziah, la ziahziah in, mawtaw la, tai in la, Jesu min tawh la, kihau takpi, kingah takpi e. A taktakah hi inah, mipil pente a kicite zong i pilna pen a hang dang om lo. Mite theihkhak lo Pasian pen a kisel kiukiau, Pasian pen i theihkhak mana mite in mipil hong ci ahi. Halleluiah. Pasian in pil hong ci, mite in hong ci lo, Pasian in pil a ci, ci ahi ciah a tawpna mi in pil hong ci lele. Mi muhna a pil hi lel, bang hang hiam cih leh amau i nungah tuate hi mah ve aw ci-a hong zuizuite ahi ve. Ko neu lai hinah, ka papi Reverend Tun Lian Kam hinah, thusuak tampi nei, Pasian hopihna za inah, Pasian in pil pen i ci hi a cih pen a khial vet lo ahih dan tu ka khuapite un a phawkna tam luai, a khutme kuaikuai uh. Pasian, tua laitakin bang thusuak zong ngah hiam cih leh a tangtung mahmah khat pen tampi gen ding, tampite lakah tunin khat hong gen leng. Jesu min tawh thupha la ding, ippi tawh kidawh ziahziah biakinn ah, Sia Hon Siante khawng om lai inah, tua lai inah ippi tawh kidawh. Ka papi in bang thusuak ngah hiam cih leh, Tun Lian Kam pen Topan mawtaw dalzen khat piat hong pia ding hi ci mawk e. A mawtaw dalzen khat uphuai vet lo e, tua laitakin bang ci. Pasian min tawh mi thusuak kul lo, amah Topan dai le ka hopih ahih ciang neih loh pipi a bawng go. Khatvei bang sakol, sakol bek nei ciang Topa bawng nei kei veng a sakol go leng a kingah dia ci, kingah lo. Hi lian ve. Aw hi maw cin sakol tawh a bawng khekin a bawng go. A kik ciang tua bangmah suak zel, Pasian a cih bangbang mang ahih man Topan thupha pia takpi. Halleluiah. Mawtaw dalzen khat kong pia ding hi a cih pen Topan tunah tungsak e. A tate guk om, mi khat in mawtaw nih ta nei. Nih, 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 a guk, 12 cing lua. A tute a pa hi nai lo. A tate guk om ahih ciang mawtaw khat in pen nih nei ciang guk dalzen khat nak cin luai mai. Man kei a ciang man. Halleluiah. Min simsim sak ahih cianga Sia Kam pen Pasian in mipil pen i ci a cih pen a cih maimah hi kei, a cih takpi hi. Mihau mahmah dia Pasian a bawl hi. A tu a tate mihau, milian Mangkang gamah piang ahih cianga Pasian thupha ngah taktak hi cia. Ei pawl UPC te bek gen hi lo, pawl dangte in teci panna a zang. Halleluiah. Mi mai-ah tai tampi a tai Pasian ta, Zion tanu tapate hang cih pen hangsan taka a kigen ngamte hang. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah mahmah ung. Tua pen thu masa bang ci liang leng ka ut hi. Amah tua ka thubulphuh dih pen, tuni ka thubulphuh dih pen Pasian sungah a kilam nuntakna cih ahi mawk ahih ciang, tuni i upna pen mite a bang upna a, a bak tawnga nusia Lai Siangtho tawm simin a zom sim nawn lo a, ci-a, Piancil a lian 1na neu 26na simin ah, Pasian in eimau lim le mel sunin bawl ni a cih bek simin ah, aw bawl ni ci ahih ciang Pasian pen khat bek hi lo, nih bek hi lo, thum pha ding hi ci-a um e. A nuai-a 27 sim le ama lim le mel sunin mi bawl hi a cih pen sim nuam lo, zong sim ut lo uh. Tua ahih cianga amau pen a muh a theih lo hi lo, a sim nop lohna mawhna zong tawh a tuntak mahmah ahi a teng pen sim nuam lo zong, thei nuam lo zong, kan nuam lo. Eimau lim le mel sunin bawl ni a cih bek tawh pen vangam dai laka tun sawmin nih pha, nih behlap to, ama upmawh nih pha ding hi, thum pha ding hi ci-a a behlap mana tua a buai i ta ve leh. A nuai-a simsuk le eimau lim le mel sunin a cih pen a sim in ah, ama lim le mel sunin a cih pen sim kha lo, sawm kha lo ahih manin ah, tu-in ah pattham zonga a semsem hi tai ve amau a ten. Khat a bang hi lai, Mate a lian 20 le cihna bang kici, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ci, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh tui na phum un ci le pen a man thei zong man thei kha ding ahi ve. Ahi hang a Lai Siangtho bang ci, Pa min a min ci ahi ve. Tapa min ci a min ci ahi ve. Kha Siangtho min tua a min kan lo pia, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh i cih pen. Khualam a i nute in i neu lai-a, vengte kia ci va ngen in, va ci o ci-a i pai-a, ci va ngen heh ci a cih tawh kibang e. Ci va ngen, ci va ngen, ci hong ngen ing ci le man e. Ci va ngen heh ci a cih mah i nute nung vaikhak mah, ci va ngen heh ci a cih dan, i cih dan a, Pa min, Tapa min tawh tui phum un ci a min kal lo pia, a tua tawh kamzui suk a, mi khempeuh Pasian gupna ngah nading sa in papsuk mengmeng e. Kei 2003, 2005 kum maw khat a Hiang mun ah, singpua sum thalo a pai ka lawmte tawh a lamdang mahmah khat pen bang hiam cih leh, ko lo giak in a gam sungah ka lawm ko buk khat a mi phuaih nih giak e. Amau pengkol hi lo dia tua tui sungah i ciate om in a, tuate pen zong ne den e. Ai ken tua nidang a pengkol a cih pen a min thei lo. Ahi hang a bazar khawng pai leng tua a pengkol a cih pen mu ngei ka hih ciang thei e. Ahi hang a min pen pengkol hi cih thei lo ka hih ciang a zan ni khat pen nasep khawl bai in a ka lawmpa nang an na huan in la cia ko gel ni hi in a ka lawmpa tawh ken lawmte pengkol zong ding va zui vang ei ci. Aw ei ci, ka lawmte zong zui dia pai in a. Tua ka pai ciang uh a amau lui a hong paipih ken pen a bang a pengkol cih pen ka muh ngei hang a hih pengkol hi cih a min thei lo. Ahi hang pengkol pen tua hi cih thei lo. A min thei lo. Ahi hang a hih hi cih thei lo. Ahi hang ka muh ngei bel hi lua, a min thei leng a ol lo di e. A min thei lo ka hih ciang lui a pai. Kei pen bang dan a kiging ka hiam cih leh, cawpuai khat pua in a temtawng pua lian, pengkol zong ding hi lian. Temtawng pua in a lui, tuisa a thei, tuisa nakpi ta a thei om di. Vai hi, tua i gengenna khua Haicin e, Haicin kigal muai ve, Haicin le Hiang mun kikal a lui hi in a. Ka lawmte lui sung hong tun ciang a pen tui sungah zon cih taka zong e, ken nai khat ngak khin. Kei suang tungah tu lillel, tu lillel ka temtawng tawh pen ka bek tawh koih in ka temtawng tawh suang satsat e. Suang satsat in a ka lawmte nai khat bang hong paisuk in hong zong in la ci se lo. Ai a kei ngaihsutna kei pen pengkol zong ding in a, kei ngaihsutna pen tam laka om ding, tua khaugui laka a gahte ding tua ken satsat di cia ken temtawng a pua e. Amau na temtawng bang di la hong ci lo, kei tua suang tua ka tut lillel kawm a cim la mahmah tho la thak khua mialmial sawm e cia. Lawmte pai nai lo di maw tun sawt lo tai ven bang ci ci. Nang a bang hih ko a zong zong hi ve hong ci. Bang maw na zon uh ci pha phing e. Pengkol a male. Tui sungah tuak suka a zon dih napin kei tu lillel a om mawk. Tunin mi tampi takin Jesu min tawh gup ngah nading pen kin loin mun khat a tu liuliau in a tuampi tawh zong zong hi. Ahi zong tui sungah vantung gam i tun nop le tui sung tuaka pengkol zon ding mah bangin a Jesu min tawh tuak suka tui phum, tui kiphum mateng pen vantung gam tung lo ding hi cih pen ken tha ngah mahmah hi. Halleluiah. A kiselcip bang, a kipho laklak ahi napin a kiselcip tawh kibang amau a dingin a Jesu min thupha san ciang dih beka um mi tampite in, ahi hangin vantung gam, vankhua le tui hih nadia a um lo mi tampite pengkol zongpa tawh kibang ka sa mai. Tel kei leng ahi ci mah ding. Ahi zong tel theih nading tuni-in ah hun nunungah tangko cih taka kitangko a tel nop lohna tawh a ngai veve mi om hi ta ve aw. Tuni-in ah halleluiah i cihcih ding pen Jesu min tawh tuiphumna hi a ci ding te hi hang. Halleluiah. Mi tampi takin Pathian min Jesu in tu laitakin na sem hi ci-in awng. A min gen mahmah ni, Sia Thang Za Kap in e. Jesu pen tu laitakin Pathian a na a sem hi. Pa zong Pathian a na a sem hi. Tu laitaka full time a a sem pen Kha Siangtho hi ci-a hangsan taka gen e. Ken zong tunin hih panin hangsan taka hi lo hi a ci ngam ka hi. Halleluiah. Bang hangin Lai Siangtho sungah a kipat cilin tua thu om a, tua thu in Pasian ahi. Isaiah lian 44-na sungah kei sim lo Pasian dang om lo, keima in zong khat beek om kei, suangpi dang om kei, khat zong ka thei kei ci Pasian in ci ahih man Tunin Pasian thei lo, Pasian in om kei a cih gige om hi ci-a Pathama na a semsak mi tampi om a. Ahi zong tunin nang le kei hih hun hoih sungah pen Pathama na sem loin full time a tawntunga eite hong la ding Jesu Khrist honpa gumpa i sannate pen tunin a tawntunga eite ading full time a sem Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah mahmah ing ei. Thugen dih pen tam mahmah, bang hang hiam cih leh Pasian a itte pen thugen dih tamin mi khat kiangah thu hong gen pak si lo cih leh ka gen dih thei kei ve aw ci dih ven. I gen dih tampite lakah tua pen thu masa ka gen nopna pen bang hang hiam cih leh ei basic i foundation pi pen Pasian khat hi. Tua min tawh tui kiphumte hi hang cih i up khit nak leh a dang pen ei khem en a zawh cih taka zo i hi cia, tuna a kisam mahmah pen na nu le na pa zahtak in ci leh Jesu sunga kilam nuntakna cih pen tua tomno khat gen ding. Hih ka, hih tua thu masa gen lo a hih ka gen dih pen mi tampi takin hih a nuntakna lam deihtaka gen dena thu masa i gen teng pen nusia ahi cianga pen a piang thei lo. Tunin a en tua teng khempeuh zo i hi cia, vantung i tun nadih leh Jesu i up kul a, ahi zong tunin leitungah thupha i ngah theih nadin nu le pa zahtak kul hi cih tunin tua kikum ding hi hang. A masa in ah tom mahmah in hong gen ning ei, ka tom theih tawpin khangnote lakah thugen nuamsa ka hih manin ah Topa sungah a kilam nuntakna cih thulupi a ka guan in ah tua pen a nihna gen ding. A masa Efesa a lian 6 a neu 2 pan 3, na nu le na pa zahtak in cih tunin tua gen nuam hi hang. Halleluiah. Tunin khangnote lakah hih thu nakpi takin ka gen nop mahmah in ah khangnote in hun hong piak tak ciangin ah bang thu gen dih kiam cih deihtakin ka ki-ap ciangin ah Pasian sunga kilam nuntakna cih thulu hong lut lian in ah a dang ka ngaihsut hangin ah a dang hong lut lo in ah Pasian sunga kilam nuntakna cih pen dena a thu masa teng i zawh khit cianga bangci banga kilam ding, bangci banga thupha sang thei ding i hiam cih pen tunin tawmkhat gen ding hi hang. Pasian khat um, Pasian sungah nungta khin bang hanga thupha ngah thei lo i hi tam? Ahih kei leh mi tampi takin ahi a thu masa dena i gen teng pom khin ziau in a thupha i ngah theih nading leitungah i nuntakna nuam i sak nading tampi takin a paisan tampi tak om hi. Nuntakna tui siangtho ciaite tui tawm hong dawn phot ning ei. Hih bangma thu i gen ciang a nuam hi ei kuai. Efesa a lian 6 a neu 2 pan 3na bang ciam cih leh Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah a zahtak lecin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi. Topa in i thu pulak kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuhun pen leitungah hun nunung den a i cih mah bangin ah ki-itna kiam semsem in, siatna khang semsem in, tua teng lakah nu le pa zahtakna nangawn a kiamna mun leitungah thu um mi tampite lakah om hi. Tuni-in ah vantung i tun nading pen Jesu Pasian a sanga ama min tawh tui kiphum pen vantung tun nadinga nambat khatna hi a, ahih leh hih leitungah thupha i ngah theih nadingin Pasian in kamciam a piak ngiat i nu le i pa, leitung Pasian ci-a a gen ngiat Lai Siangtho sungah a om pen mi tampi takin Pasian thu um in ah, Pasian zahtak in ah, Pasian it mahmah hi napi in ah, a thupi penpen leitungah i nuntakna sungah a nop theih nadinga, i khansau theih nadinga a thupi penpen nu le pa khengvalin kiom kha thei hi. Nu le pa it ding kimangngilh kha tampi tak om hi. Tuni-in ah bang hanga hih bangin khangnote kiangah thu gen nuam ka hiam cih leh, a khang lai ding, hong khang ding khangnote pen tuni-in thupha sang ding vive a Pasian hong sapte hi hang. Vantung gam tun nading zong Pasian in lampi man hong hilh khin hi. Ahi zongin thupha leitungah i ngah theih nadingin Pasian in khap khat hong pia in ah, i nu le i pa tungah pau a ahihna penpen leitung Pasian ahih manin ah, thupha i ngah theih nadingin nu le pa sungah nu le pa kammal tungah Pasian in na koih mek mawk hi. Tuni-in ah Pasian nasem tampi tak i it a, Pasian itna tawh Pasian nasemte zong i it hi. Mun gamlapi pana hong pai mite zong i it a, i muh loh mite zong Pasian min tawh upna kibat manin it tampi i nei hi. Tuate pen thupi lo a ci hi ka hi kei a, thupi ka sa mahmah hi. Ahi zong tuni-in khangnote hoihtakin na ngaih ding uh ah, Pasian thupha i ngah theih nadingin Pasian in leitungah thupha ngah a nuam i sak theih nadingin hiah khap khat hong nei ci hi. Tua khapna thu pen bang hiam cihleh, na nu le na pa zahtak inla, tua hileh khap khat a cih pen thupha ahi hi. Halleluiah. Nu le pa zahtak lopi-in Pasian na zahtakna pen Pasian zahtakna ahi hangin ah leitung a ding hi loin vantung a ding Pasian na zahtakna hi. Ahi zongin leitung a ding ah pen nu le pa na zahtak kei leh thupha ngah lo ding ci Lai Siangtho sungah om ahih manin tuni-in hong gen ngam ing. Mi tampite in ah nu le pa khengval in ah Pasian nasem tampi a it zong om kha hi ding, om kha thei hi. Tuhun pen Pasian nasemte pen it mah ding, i lawm i gualte it mah ding. Ahi zongin a thupi mahmah tuate tawh kipai le ta a thupi zaw kan lai bang om hiam cihleh, i neu tunga Sunday school pan hong pat ta a hong kha a, i neu tunga in nek le dawn khempeuh na khempeuh hong in Pasian thuman thutak sungah hong kha i nute pen zahtak ding a thupi semsem ahi hi. Halleluiah. Zahtak bek hi lo, it ding a thupi penpen ahi hi. Halleluiah. Hih pen vantung hi nai lo, leitungah khap khat om a, tua sungah na nu le na pa zahtak lecin thupha, tua khapna sungah thupha ngah ding. Halleluiah. Vantung tun cianga nuam a sa maimai ding bek a khangnote Pasian in hong deih lo hi, Zion tanu tapate. Halleluiah. Leitungah zong i nopsak theih nading Pasian in hong khap pen nu le pa zahtak ding, tua pen Pasian hong khapna hi a, thupha i ngah nading hi. Halleluiah. Halleluiah. Zahtak leng thu hoih hi ding hi ci ahih manin ah, i nu le pa zahtak leng pen ei a dingin khansau ding ci Lai Siangtho sungah. Halleluiah. A zom a simsuk leng, na nu le na pa zahtak lecin thu hoih hong hi in na khan a sau ding hi. Halleluiah. Nu le pa zahtak lo a a khan sih mi tampi tak om. Ka mitin ka muh lo a ka zak om hi. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh Pasian it napi, Pasian zahtak napi a theih a nu a pa pen a zi a tate hangin a sang a, thu tuamtuam a nu le pa a it lo mi tampi tak om mawk hi. Tuate pen vantungah bel gen ngam khang. Jesu honpa gumpa dena a masa teng a san le pen tung lo dih kici lo ahi ve. Leitung a dia pen khansau nading dena pen khap a cih sungah pen thupha om ahih manin, tunin thu hoih hi ding hi a cihna sungah a zom a pen na khan a sau nop le na nu na pa zahtak in cihna ahi ve. A langkhat a gen leng pen nu le pa na zahtak kei le na khan sih ding hi, Lai Siangtho ci kingkeng hi ven. Tunin PYD kong it, PYD te aw, khanglai ei nu le pa a dam laite i nu le pa zahtak khial lo ding hi. Halleluiah. Pasian pen zahtak ding, it ding, Pasian up ding, a bana i zop ding, Pasian i zahtakna i zop ding pen thu hoih penpen ah khansau nading nu le pa zahtakna Pasian in full power a piakna tua ding ahi nu le pa hi. Halleluiah. Nu le pa zahtak pen a thupi penpen hi a, tuni-in ah tuhun khangthak hun ah pen nu le pa zahtak lo hi ken ah, it zo lo zong hi ken ah, thu dong lo mi tampi tak om in, nu le pa khengval a thu om zong tampi tak om thei hi. Nu le pa dot kan om lo hi. Tunin sanggamte, khangnopite aw, tunin kong gen nop ah, nu le pa in ah pen sum tampi ngah a, inn ah nong ciahpih a, sum tampi na piak ding pen lunggulh hi. Ahi zong tua sang a lunggulh zaw in ama thu na muan ding le thu na dot tangtang a na zahtak bawl ding pen nambat khatna a lunggulh pen ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka ta hong gol ciangin ci a la om in ah, i tate hong gol tohtoh ciangin ah ci-in kilunggulh toto khan, kikhanman toto in ah, a hong gol khit a amau le amau a nuntak hong kikhuasak theih ciangin ah, i sum i paite zong hi masa nawn lo in ah, pa aw, nu aw, bang ci hiam, na dam hiam, ci a na hopih, i hopih ngeungeu ding pen i nu le i pate in a lunggulh den penpen hi cih tuni-in ah khangno, hih tengah khangnote kiangah tuni-in a thakin hong se, hong gen sawn, hong thak gen nuam ing ci ni. Halleluiah. Tuhun pen gam khangto ah i omna mun tawh kizui inah inn pan mawtaw hawl thei i hih nak leh tawmkhat pai phei ziau hi na hi leng pen nu le pa zong tawh kimu lo. Nang koi a pai na hia ci leng, puaimen khat nei ci leng a bang puaimen cia a thei lo ahih ciangah a neng a tawnga i nungah hong kizui zo lo ahih cia a man hi lele maw. Hei, nang koi a pai ding na hia? Puaimen khat nei veng aw, nai tua zah ah. I nute vai kisam mahmah pen kipelh lian e. Ai a ei puaimen cih pen thupi het lo, pam a pai ding ahih kei leh thu i man nop loh mana a mun danga pai zong hi thei ziau e. A koikoi a na pai zong inah vai na neih khat peuhpeuh ciang na nute mantaka na gen dih pen na nute lunggulh hi. Mawtaw na hawl theih ciang inah a lunggulh penpen mun khat lam na mawtaw tawh na pai khit nak leh ka tanu ka tapa pen bang hunah hong tung kik ding, a dam mah hiam, a mawtaw a bang ci hiam ci-a na nu le na pan pen a lungsim tungah a pulak het lo hangah om den, inn na tun kik mateng a om den hi. Na cihak ciangin a zong phone hong set tangtang ding hi. Tua ciangin phone pen kai lo cih bangin om kei in. Thudang hong dong lo ding, hong ukcip gawp ding hi lo inah, na koi a om na hiam, bang hunah hong tung ding na hiam ci-a na thu a za nuam tawntung i nute ahi hi. Halleluiah. I nu le i pa thu dong khial lo ding hi hang. I nu le i pa i khuasiatsak leh pen khuamial sunga meivak kisuh mit hi ci-in Lai Siangtho in gen ngiat ahih manin, tuni-in nu le pa khasiasak lo ding hi hang. Tua banga a gamta sen dih zong khangnote lakah tuni ciang ka mu nai kei a, ahi zong tuni-a ka gen pen mailam hun a dingin Pasian in hong lahsa thuciam khap khat hong neih thu hoih hi a cih pen i thupha ngah nading le i khansau nading thusim pen tulai thu um mi tampi, khangno tampi ten Pasian um peuh leng ci-in tampi tak om in tua kantanin, nu le pa kantanin ki-um kha thei ahih manin Pasian zong zahtak inla, nu le pa zong zahtak inla a thu man sawm in. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in a khanglai ding khangnote, khangnopihte kiangah tua veitakin kong gen leh kei zong ka nuntakpih mahmah thu khat ahih manin tuni-in tua teng a hong gen nuam ka hi hi. Thu i man loh ciang maw, ko bang tun, mawinute bang tun time out a pia tangtang e, thu a man kei nak leh. Biakinn ah zong thu mang lo khat veivei cianga pawl a neih piante lim, taigawp in, tua lo mun dang khawng hileh kam khat a thu khat i gen a a man kei leh time out ci lian leng pen a ling setset e. A tua i time out piakna zong a mun tuam dangpi lo. Tua time out lo sunga a vaksuk a vaktohna a tuibuk teng hi lele. A thu time out pia ding i cihna le tua time out sungah pen en a danga i pai cia mei tangsak hi ve. A yang tua a time out sungah pen khuamial om hi cih pen amau a mitkha mu lian e. Kihta hi lian ahi ve. Tua hi cianga thu a man kei leh, hei, thu na mang na, hong dawng pak lo. Hei, hong en dih, thu na mang na. Thu na man kei leh dentakte vakna bang leh inn tunte nang time out a om ding. Hi lian tua hi leh bel dawi pah khikhe. Bang hang, khuamial lak pen naupangte nangawn thei. A dena a paipaina a yang time out cihna le tua khuamial sung pen kihta hi mawk ahi ve. Nu le pa na zahtak kei leh, nu le pa na samsiat leh khuamial sungah meivak kisumit bang hi ci mawk ahih cianga bangmah thei nai lo khat in tua khuamial sung time out a cih pen kihta mahmah hi. Tunin nu le pan time out tua dan ahih leh Jesu in nu le pa thu mang loin, nu le pa zahtak loin a thu mang kei leng nu le pa i khasiatsak leh Jesu time out pen nasia zaw kal lai ding hi. Halleluiah. Tua time out a zui lo dingin Topan, tua time out a kihta tawntung dingin Topan khangnote thupha hong pia ta hen. Mai mai lo ahi ve. Nu le pan time out pen tua ciang ahih leh Jesu in hong pia leh huan ing om loin hong pia leh lauhuai mahmah hi. Vantung gam tun nading hi lo ahi, leitung a ding Pasian in tuate khawng mah nu le pa zahtakna tunin i nu i pa hokhial lo ding hi hang cih tua hong gen ka hi hi. Tunin khat hong gen lai vang. Ken zong lettui a ka sin tiktek khat om in Malaysia kum 17 ka tun ka phak lian a Malaysia a pai hi in kum nih kum thum sung bang om. Zong nuamsa. Nu le pa bel kiphawk mahmah in sum deih taka kikhol ngah sunsun kikhak in tua lai ko pen vanlam tawh pai permit tawh om in Pasian thupha tawh permit tawh kum thum om in ka permit a bei ni a maikal ah pen UN tawh hong leng hi in Pasian thupha sang mahmah ing. Tua kawmkal ah bang haksatna khat om hiam cih leh sum pen i ngah bangbang nu le pa kikhak in ah, khat hong gen lai leng a zom a, kei bang Malaysia ka tun tak cianga pen nu le pa haksatna kitel lo mahmah ahih cianga, Mali ka tun tak ciang Topa tungah thu ngen in ah, nu, pa, lothawh pen phiat dih ci nai keng, na lothawh na khiam vo hi lian a, ken lothawh khiamsak pah lian, Malaysia ka tun tak cianga lothawh khiamsak pah tawm bek tho. US ka tun tak cianga pen lungdam lua, Topan kei khang, kei le a tung ta hi ci, kei ka lungdam mahmah ahih cianga ka nu le ka pa pen lo thosak nawn lo hi lian. Bang hang hiam cih leh i neu tung pana hong pantah i nu le i pa hi mawk ahih cianga, a hiang pawlkhatten naupang khualzin baih lua, nu le pa kiphawk kei cia mi tampi takin a gen om in, a nu le pan zong a muan loh tampi tak om e. A hiang Pasian thupha tawh khual ka zin baih mah bangin ka nu le ka pa tawh ka om khop kham zo lo ka hih ciang, ka omna mun pan ka lungsim tawngah ka nu le ka pa hong vaikhak kammalte le ka nu le ka pa awkhumte teng ngiat ahih ciang, ka nu in ah bang hong vaikhak hiam cih leh ka pai ding ah, mite kiangah na om ciangin ah, mihaute kiangah na sem lecin min na ut theih ding, ahih kei leh min na lungsim hong en ding hi aw. Sum tampi khawng mun khatah koih dingin na muhna ah, ma in mihoih maw mihoih lo, hih sum la maw la lo ci hong en cik ding ahi aw. Tua dan na tuah leh la ken aw, cia ka nu hong vaikhak pen ka bil ah om ci pen. Ahi zong tua bel tuak keng zetna. In Mali ka tun tak cianga khatvei pen ka lungsim khat hi gawp e. Ka lawmte khempeuh pen zu ne phekap hi in ah nuamsa mahmah lele. Ahi zong khatvei pen ka lungsim ah bang hong lut a hiam cih leh, sum pen 600,000, phongsetna 30, tua ciangah a zi paw a 20 koih, 550 pen khua lamah kikhak lianlian, i zat tawm ding om lo a, tua dan a kikhak lianlian hi in ah, khatvei pen ka lungsim ah hi gawp e, bang hong lut a hiam cih leh, ka lawm ka gualte zong vak thak mang in ah, nitak hong vakvak e, a koi teng a pai ken thei lo e, ei bel lum zilzial in ah, khatvei pen ko pen zing nai, nitak nai 11, nai 10 a hun man in ah ka nasep uh 11 a ka saikhuai uh man e. Khatvei pen ka lungsim ah nitak hong vak gawp ding a hong om in ah, kei hong vak ding ci, ka lawmte a vakvakte phongset in ah, hong zui ning ei. Hi pian naw e, ding eu au in ah pai. Nitak tak ciangah ka lawm, kei nasep man ciah kei in ah ciah kithawi sitzet in ah, a koi lam pai ding, ka lawmte paina zui ding, ding citzet in sai mai a om e. Ka lawmte a man ciah vak ding hi lian zanpi a. In kei zong tupah thikthek bombi pen a sitai mawh lo khat tawh om in ah. In tua leh ka lungsim ah thu hong paipai e. Tun kei koi a pai ding ka hi tam zan in ah, nidangin zan a pen kei tu bang hun a lum dia kithawi, tun kei ko ka pai tam maw cih ka lungsim ah hong lut. E khai. Tua ciah ka lawmte minute 5 bekin sam tai ciah ka lungsim ah thu khat hong lut, ka nu ka mit kha hong tai valval, ka pa hong tai, ka sanggam teng mu. Cia kei huisa, ka nu, ka sanggamte, ka pa, ka mit kha mu ta. Tu laitakin ka nu le ka pa'n thu ngetsak ding a, ken tun bang ngaihsun ka hiam? Cia ka ngaihsut teh, aw, ka paina lampi pen man lo hi ei. Ciah ding, ka lawmpa phongset in ah kei pai lo ding hi lian ei. Hih inn pen bang zahtaka ka lungsim hong khoi hiam cih leh, ka nu le ka pa nung mu lo ding a taktaka. A hiang ka nu, ka lungsim ah ka nu mit tawh ka ki-et ciangin ah, ka kithawi dan nitakpi sun tangpi a off day dih ba kithawi zelzel. Ci-in ah ka khitui hong luan sawm, aw, Topa lungdam ing ei. Nu mit tawh hong kimusakin, ka pa mit tawh hong kimusakin, ka sanggamte i etteh tak, etteh ding a kei a om ka hih ciang, ci-in ah ka mawtaw kawi hek in ah inn lamah hawl phei ing. Tua laitakin nu mit tawh lut etna, ka nupa mit tawh etna, ka sanggamte mit tawh ki-etna, ka lungsim sungah limlang banga hong om lo leh kei tai zeze ding e. A thu dan bang hi leh Sen nungakte khong tawh tua zikhe taih khawng kilam dih dan ahi ve, a thu dan bang hi leh. Nitak a kivak. Topa nu limlang, nu mit tawh hong muhsak ciangin, ei, ka omna man kei ei cin, lampi man ah hong kha Jesu i Pasian, halleluiah. Nute thungetna gah zong hi, halleluiah. I nute in i paisuk i paitohna maw sanggamte, hong en den hi. A mitkha in hong en hi, nang na muh lo na nun hong mu. Ka tanu, ka tapa koici pai ding hiam? Na nun hong muh lo a, na ut utna pai, na ut utna nek pen, na nun hong mu lo hi. Ahi hang a lungsim sungah hong mu tawntung ahi aw. I omna panin ah a man kei leh i nu mit tawh ki-en ding, halleluiah. Limlang bangin nute ki-etna a hoih penpen nu le pa mit ahih manin ah, tunin i omdan a man kei leh, aw, ka limlangpi, ka nu nung mu leh, ka pa nung mu leh, koici bangin kei ka om hiam ci kingaihsun zel dingin ah, Topan khangnote nu mit tawh ki-etna hoih a ki-en dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ka nu mit tawh ka et ciangin, ka pa mit, ka sanggamte mit tawh ka et ciangin, Topa lampi man ah hong kha in, nu le pa thungetna ahih manin ah, tunin ah, hih ci bangin ah, manawt takin Topan tuni ciang hong kalsuanpih ahi hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, a nihna ah, thulu nihna ah bang hiam cih leh, Topa sungah a kilam nuntakna. Topa in inn lampih kei leh inn lam mite nasep a mawkna ahi hi. Topa in khuapi huh kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Cih. Tunin ah i nuntakna sungah Topa in hong koppih mah a hiam khangnote? Topa sungah a kilam nuntakna i hi tam? Ahih kei leh ei le ei a a kilam tawm a, ei le ei a a kalsuan tawm a, a kihawl zaza nuntakna i hi hiam cih pen tunin ah hiah khangno tuailaite tungah tawmkhat gen nuam hi hang. Topa sungah kilam nuntakna i cih ciangin ah, Late nambat 119-na ah, khangno khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep theih ding ahi hiam cih Lai Siangtho sungah om hi. A gamtatna a siangthosak theih nadingin Pasian thu sungah kem ding, bitsak ding cih thu ahi hi. Tunin hih mun santakah Topa sungah nuntakna, kilam nuntakna i cih ciangin ah, Topa sungah ki-etna i cih ciangin ah, bangci kikep bit ding? Lai Siangtho sungah Sawltak Paul in Timote kiangah bangci bangin vaikhak a hiam cih leh, Timote masa a lian 4, a neu 11 pan i sim ciangin ah, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin om kei in. Kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona thu um mite teh dingin om in ci hi. Tunin ah mi tampi takin ah hih gamtatna, kampauna, itna, upna, sianthona pen zu ne lo ding, phekap lo ding, ahih kei leh khamtheih zu zang lo ding cih sianthona tua bekin la thei hi. Tunin ah sianthona i cih pen nam tampi tak om hi. Kampauna zong sianthona mah ahi hi. Gamtatna zong sianthona hi in ah, Sawltak Paul in Timote kiangah hoihtakin a na gen pen tunin Pasian sungah a kilam nuntakna i hihna sungah Topa in hong lampih lo hileh mihingte i nuntakna pen siat theihna, nam theihna, buai theihna tampi tak om hi. Nidang lai-in ah hih America gam sungah mihau mahmah giat om in ah, 1900 lai kim pawl ai tam maw? Hauh cihtakin hau in ah amau hauhna pen US gam kumpi i neihsa teng khempeuh sangin amau teng giat kipawlna, a hauhna pen kigawm le tamzaw ding banga a kingaihsun hauhna a neite ahi hi. Ahi zong hun tomno sung in ah tua mihau mahmah giat teng pen kum 10 a cin ma, kum 5 a cin ma in a nuntaknate uh siat lam manawh in amau le amau kithat tawm, gui-awk le suicide vive a si, sih hoih loh vive a si a, kum 2 kum 3 sungah om mawk hi. Amau pen bang lungkhamna ahi nam nei ahi tam kitel zo lo hi. Hauhna i cih pen bil, sum le pai lungkham het lo ding cih pen i upna ei mihing lam pan ahi hi. Ahi zong tua mihau mahmahte pen kum 5, cin ma in ah a nuntakna pen leitungah cian nawn lo mawk hi. Pasian sungah kilam nuntakna, Pasian lampih loh nuntakna i cihte pen tua bangte hauhna ahih manin ah sawt kikhom lo hi. Tunin Pasian in hong koppih a hong lampih leh tomno sung i hauhnate, tomno sunga a hauhnate uh pen sawtpi kimang ding a Pasian lampih ahih leh, tunin bangmah hi lo i nuntakna pen Pasian in hong lampih leh i nuntakna pen Topan a sanna lam hong koihto veve ding. Halleluiah. Tunin i kilamna, i nuntakna pen, i foundation pen khangnote koici banga kilam i hi hiam? I nuntakna sungah et ding tampi tak omin zuih ding tampi tak om a, zuih loh ding zong tampi tak om ahi hi. Tuhun pen standard san cihtakin sang in ah, bangin i nuntakna sungah hong buaisak pen, i om muanin bangin hong susia pen, ahih kei leh bangin i hun khempeuh beisak pen hiam cih leh, technology hun ahih mah bangin ah, IT hun in ah, media lam, phone cih lam pen nidang sang tuma kum 10 tawh etkak leng pen, hih teng ci kei nei, khua lam bangah bel phone set kha leng pawlkhat pen koi a om na hia ci leng, gan zong veng aw, cih khawng a hong dawng e. Facebook en cih khawng pen nupite, a nupite zong hi, a pitekte dongah kikhangto mahmah e. Ei tengah hia USA te bek lo, khua lamate khawng ei sa buai zaw thamtham. Mun khempeuh, mun cin tengah nupi papi cih bang om lo, a kuakua cih bang om lo in ah, phone tawh i hun tampi tak, i hun hoih tampi tak Satan zangin hong guksak mawk ahi ve. Tua pen khantohna sa kei mahmah kipan in ah, khantohna kisa in ah, ki-en en in ah hun tampi tak beito hi. Hih hun tampi a mawk bei pen i phone hi in ah, i thunget hun ding, i tate makaih hun ding, ahi zong i Lai Siangtho sim hun ding tampi tak hong guksak hi. A midang zong gen kei vo, a ko mahmah zong e. Lum in ah, off day bang lum, 11 banga lum seisai. Lum in ah, koi thu ngen mengmeng ni ci, a thu ngen mengmeng ni ci pen thunget khit cianga pen phone en nuam hi zen e. A thunget ma phone i et et dih lak ki-awi sam lo, a man a ve, a no zong tua ci tek dih e. A kuamah tek maw, a hun zui e. Kimawhsakna hi lo, i theih dih. Thunget ma phone et pen nuamsa sam lo i cianga, tuni-a i vai khempeuh hong gualzawhpih Topa tungah apna lungdam kohna i neih khit cia phone et pen kisuakta zaw deuh cia Pasian tungah en khuanlakna dan khata nei a man takpi e. Kei bang in koi, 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 koi pai thu ngen, lupna tunga thu ngen. Aw Topa lungdam, mantak cianga naute zo, Mawinu hi lamah, hi lamah cia lum suk in ah phone en ne. Kei bang tu laitak ka ette, WWE khawng hi in maw, kikaih vet lo e. A man e. In ka ngaihsutsut cianga hih in pen i hun tampi hong a pam i lawmte a ihmu sa en khuamial sim pian ta, i et phei le pam a lawmte tang kiukeu in ah, hih kha la hoih mah ei cia comment tawh in, na khawl do ung en pak ning aw cih na mun mah suk kaih to kaih e. A ihmu dia i ngaihsut pen lawmte na tei mahmah lai e. A no zo tua ci tek lele maw? A tu hun hi ven. A hiang ken ka phawk mahmah khat om e. Hih pen nupa kikal hi taleh, khangnote hi taleh, laisim nading, i thukan nading dictionary ahi zongin, library pai napi in ah a lai, a tua lamen loin a phone sunga a laisim kawma hih ci simsim in, a tua et kawma a phone khak lo ciang kililili, oh, bang a le ci en pakin sim zel in, en pak hi cianga lem nawn lo e. Ahi sanga hih lama i lungsim hat zaw e. Lawmten thunget hat kei, ka gilpi hat lam hat zaw cih tawh kibang e. Ahi lam hat lua. A taktak a tua pen Satan nasepna lianpi khat e maw? Hun khempeuh tuan gu, tu huna mite e. Tu huna mite khangte. Ken tua thusim khat thei ka hih cianga khat veivei ciang i hanciam tata la te kipelh gawp thei khat om ei. Thunget khong deihtakin i cih hunah kipelh thei in, naupangte hong kap leh banga tua na kahsak. A tua na kahsak ei thu maw. Hoih tak kem ve, hi pong mawk e. In a tua tel tawh thu ngen di ci pen lemtah nawn lo, ki-et gualgual thu ngen. In a, aw cin. A tua dang a kipelh hun tam mahmah e. Hi ci hi lamah pai hi a ci zel a i cia. Topa aw cia thu ngen, kipelh lo ta. A tua pen a taktak a en ahi ding mahsa i zite khong khat veve te maw, hoih tak kem ve lawmlawm cia. A taktak a hi lo e. Zetna zong hi thei ei. Pawlkhat ten zetna a tua nawngkai khempeuh Satan siat hi kei ci. A hiang thungetna tungtawn a nawngkaisak nuam. I muh theih gal a kinei bembem a hong pai lo a ek geu khat om hi ven. Satante kihona a kithuah ngei ten gen e. Kei tua khat ka lungsim a hong lut lian. A tua dana hun tampi, off day cianga hun tampi i naupangte tunga piahtana om cia ken ka lungsim a khauh taka thu khat hong lut e. E khai. Na khawl phot vo cin kei hong deih taka ka lungsim hansanna khat hong pai in lai-at. Lai dal 5, dal 6 a tinah ka lungsim a Topan hong hilh dan e. Hong langpan dawi gilote hong khemna dan ka telsiang ta. Satan i pawl hi lo i panpih kei ni, Jehovah Shalom in hong ompih cih tua ka lungsim a hong lut lian ahih ciang kei hong deih taka thu ngen inah ka lungsim pana lai-at inah ka kawmtung tenga belh. Kei ka lungmuang mahmah e. A lungmuang cia thungen nawn lo a tua kawmtung a belh. Khua lama i pu i paten cik peh a tua lai a suan dan a suang a nusiat ziau a ken ngaihsut lo. Ka khan ka lut ciang hong langpan dawi gilo le hong khemna, Satan khemna ken ka telsiang ta hi. Satan i pawl i hi lo ahih man panpih lo ding, Jehovah Shalom in kei hong ompih. Hih thunget sima hong nawngkaisakte pen thusim lo ding, deihtaka tangtaka thu ngen suak ding ka cih leh nuam peuhmah ahi ve. Tua ahih ciangah Satan i innsung khawng a kinei bembam in hong pai lo, zan khawng i naute kapkap a cih leh thu ngen suk, ko zong kap zel in lawm ken thu ngen lo maw a ci zel ahih ciang ken kei hong phong. A hong phot lo a la kiphawk zo lo e. Ihmut nuam mawh lo Pasian ka lasak zel dana i sun ciang, zan ciang ihmut lim sep, heina peuh lungkim sepna peuh maitai, zan ciang ihmut lim takin ci la ka saksak pen heina peuh maitaina Topan thupha hong pia cia hong kiphot kei le ihmut le Topan ihmut nuamna hong pia cia maw, a kap valval hang phawk lo cia hong phong o, thu ngen ding hi lian ahi ve. In ka cihnopna bang hiam cih leh Satan khemna a kituamtuam i phone i tawi lillel phone a sungah Lai Siangtho bang om sim zawzen e, a tampi a dictionary a tuamtuam e, a version tuamtuam om a hiang a kituamtuam tel leng baih mahmah hi cih tunin a gen nuam i hi hang. Ei le ei kiletsak hun zong a tam mahmah e. 2005, oh, sorry, 2015 nungsiah pen mipilten a tuatna khangnote pen bang tengah hun bei pen le khangnote pen bang hunah bangte a sia penpen hiam, a si tam penpen hiam cih pen research a bawlna bang mukhia hiam cih leh selfie tuni hun nuam khat, Nipi ni hun nuam cia selfie kizaih kawikawi in mi tua selfie nak kizaih lua in a min tua selfie kizaih tua a kizaihna pen share ahih cianga tua pen comment a tinah hangsan tak cei, maih tak cei, nang hih tengah pai maw cih ding ki-ut hi pong mawk lele. A tua pen ei le ei pen kipost in a man kizaih leng zong eimah ki-en masa penpen i gil bang hi ci themsakin a i kizaih laitaka i pong dina a kizaih ven i et cianga a koi ci thengthang i ta i ci hun zong om. In tua dah kizaih kawikawi ahih cia pawlkhatte bang ai dah kizaih a gei a mawtaw pai in ai ci kizaih amah a ding lingliang pen puksukin sisuk. Ken sang mahmah ka in ai cia selfie kizaih ahih cianga pukin si a phone click sa a gin cianga tua in a mit la in kia tampi tak a si om ahi ve. Hih pen minthan nop man, comment ngah nop mana a kihih selfie hangin mi tampi tak nuntakna a sia khangnote. Tunin selfie ciang maimai tawh a lungkim lo din khangnote Topan thupha hong pia ta hen. Tunin i minthan nop le a minthangsa Jesu delhin pahtawi le Topan ei le ei kipahtawi kul lo a, a minthangsa Jesu in nang le kei hong pahtawi le a minthang dih ziau. Halleluiah. Halleluiah. Tunin a minthangsa Jesu khangnote in pahtawitawi ding hi hang. Halleluiah. Model a au ngei lo, a ke ngei lo, tangtawng pek pana a minthang Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah ci a ot ziahziah khawng, ai kei lam cih khawng, Pasian a dia a minthang, Jesu pen nidang peka a minthang pen tunung kithei semsem in, kiminthang semsem, Jesu minthang semsem, a model a kia ngei lo. Tu hun ahih leh model a kia pahpah, phone khawng, 2019 kum a hoih mahmah, hih val om nawn kei inteh cihte nangawn, a mai kum a hoih zaw lai. Mawtaw bang pen tu na sensang, nidang a pen a nau cih mana, video bek a om, camera bek a om e. Tun tua hi nawn lo, YouTube, Bluetooth hoih taka kingah. Tu 2020 kum a te bang a model sang lua, a system sang lua ahih cianga CD kul nawn lo, phone tawh, Bluetooth tawh zom ziau leng a pai, a pai a la ka cihna hi maw. A sawt lo a pen datsi kul nawn lo a, electric, oi, ka tawh a pai ding hi lai ahi ve. A tua zah dong a model sang kidelh in, a tua bang a kidelh, a hih dan piang nawn kei inteh i cih hang, hih val sang thei nawn kei inteh i cih hang, 2025 kum ah a nasia mahmah lamdang piang om lai ding. Mawtaw nangawn mihing hawh lo a pai ding ci lai ahi ve. Tua zah dong a kidelh to ahih leh Jesu pen a tawntung a kuamah in a theih loh, a san zawh loh, Jesu min tawh kituiphumnate zong, Jesu min tawh dawi hawlkhiatnate zong, nidangin a omsa, a minthangsa hi napi in mi tampi takin um zo lo. Ahi hang tun mi in um zo ta, delh cih taka i nungah hong kidelh, delh cih taka hong delh, zuih cih taka hong kizui. Pawlkhatte in um lua kisa, Jesu min tawh thupha khempeuh la, natna dam nading zong la, minthang to semsem Jesu pen a semsem zong a neih ahihna a omsa pen mi in thei lo hi zaw. Thei lo ahih cianga pai toto. Mi in i nungah hong delhdelh ding tun i tan bang tungto, i ngawng, i kawng tan bang tungto ci nei. Jesu min tawh nasepnate, Jesu min tawh thupha tampi la, ahi a hong phak zawh het loh ding a lauhuai mahmah khat om. Jesu min tawh tuiphumna, Jesu min tawh vangam luhna ding tawhtang pen Lai Siangtho i et ciangin ah nuntak nading dana i cihte zong, leitungah i nuntak nading a, i khansau nading cihte, thupha sa nading tampi om. Ahi zong mun tampi a kik lo, a thet lo. Jesu min tawh tui le kha tawh a suak kik lote vantung gam tung lo ding hi cih mun tam a om het lo. Johan a lian 5, a lian 3 a neu 5 sungah a om pen tua mi, min pen um zo nai lo. Ahi hang en tun um khin sang khin ahih man nidang ciang min hong up ciangin ah ei laktohna leng ta ding. Amau a phawk ciang awi lawmte leng ta ve, um ni a ciang kingah nawn lo ding hi. Mi mai-ah tampi tak a ta ahih man a ciante a ciancian ding hi mai lo hi. Mite in hong delh zo lo hi. Jesu hang ahi, halleluiah. Amah mantakin um lel hi ci a piang hi lel ding ahi ve, halleluiah. Tua ahih manin model a kingei lo dena ka gen. Jesu pen a model kiam thei lo. A omsa pen a om om in ah i upna zahzah Jesu pen a gol hi lel. Hih cia i up le hih cia a gol. A neu a i up le a neu. I muanna zahzah amah a gol hi mai. Innpi cia i up le i upna innpi cia pha a gol mahmah. A golsa a pilsa hi in en tawmtawm a la ahih man thupha a tawm a kingah hi lel ahi ve. Up ngam, sem ngam, hinpih ngam, sihpih ngam, ngamsak hi, i siapa nei hi ve hang. Up cih taka ama up banga en zong a um, hong makaih hi mawk ka hih ciah a up cih taka a umte, halleluiah. Min tua zah a um nai lo ahih ciah laktoh ni ciangah amau nung phawk dih, ei tawh ciangah a mi siangthote hong la ta dih. Amau Jesu min tawh kituiphum nop hang kingah nawn lo, a phum dih teng lengmang dih. Cih dan e, Jesu i a model, ama i sensan dan pen a om liuliau pen a late a dia a manpha, a um zo lote a dia a upna zahzah a la ka hih ciah Jesu pen ka nuntakpih ding, ka hinpih ding, ka sihpih ding, ama min tawh ka tuiphum, ama min tawh gupna kingah ding ci a umten a ngah, a um loten a ngah lo hi mikmek. Ama hong pai kudai a hong phum hi lo. Vana khai va a kikhai lingleng hi na, nau khuaikai siak banga a theiten thupha om hi, nuntakna om hi ci a thei eite pawl in a pai a zong sangah a siaksiak e. A ciam kha loten a limna le a thupitna, a minthanna thei lo ahih ciah amau a tapa ciang bek a sang e. Tua ciangin ah nasep hoih khat. Khangnote sungah nasep hoih zong tampi khat kisam. Bang kisam hiam cih leh tun nasem ding vive ahih manin sawma khat piak zong kisin ding pen khangnote tha hong pia ing. Kisin cihte a kisin lo om khang in ahi zong tha lak mahmah ding. Bang hang hiam cih leh i khangno i neu ciuciau mah nasep i ngah masak penpen mah pen sawma khat i khiat kipattahna pen nasep hoih khat hi cih tua hong gen nuam ing. Kei bang a tawm a tam bel kei gen thei om ken ah, na ka sep ka laihna le pen ka company pen ken lo gam dana tuat in ah Ka ngah ni, nai, ni khata ka kuan a ni masa penpen so, nai 5 ka ngah le zong tua nai 5 a tang ken a tawm a tam hi kei. Ken thupisakin an palak khia e. Tua ka khiat pen, hih pen Topan an pala hong sansak ding, hih pana tawmno tak ka kipat hang a golpi a Topan hong ngahsak ding. A lianpi a hong bawl thei ci ken upna khiat nei e, tua pen kong hopsot nop hi. Tua ahih manin khangnote na na sep leh a masa penpen na nu na pa dong inla, na nu na pa valin zong sep dih tuan kei. Ahi hang na nu na pan ung awi ding ahih ciang sawma khat khen ding an pal a masa penpen in na ngah masak penpen nang khut tawh na sep pen, na khiat pen thupha in kai ding hi cih tua pen leitung pianzaw na sep masak pen ding ahih man tua thupi sa ing. Tua ciang khangnote thu nget ciangin ah zong mailam hunah a thupi mahmah khat om e. Thunget lo a hih dana thunget kigen ciang bel phamawh lo, zun tha pusuak phamawh lo e. Ahi hang thunget laitaka zun na thak sese pen, na pusuah pen, na sep nop khat pen, na sep pen hoih het lo hi ci tunin pulak ngam ing. Ei zong a zun suak lo khat veivei te i zun suak, thunget lian le i zun suak kituakin thunget sau le bang ka laisai kibuai peuhmah e. Thunget pen minute 10 kan kai lo a sau pen khangnote kisin dih hiang. Thunget sung sese a zun tha na va pai pen mi nung mu lo, pulpit a thungen pa nung mu lo man mah. Ahi hang a nungta Pasian in ung mu gige ahih manin ah zahtakna i piakna in pen i sep theih pen thunget laitakin pusuak lo ding, thunget laitakin kio lo ding, thunget laitaka zun tha lo ding, thunget laitakin bangmah hih lo ding hiang cih pen hong gen nuam ing. Alabama ah saihon sanggamten saihong in ah thumvei, nihvei saihonna om kai ve public a stall pia sai a hong e. Amau ei lam mah hi ci hon ziau hi lo in khek khawng a tin ah mutpuak khawng hi in thungetna tawh Mangkangte a lam dandan ken bang en en mai e. Tua ni pen saihon ni pen nitak nai 2 pawl a kipan sample hawm, sample hawm in ah a pai khempeuh a mawkna pia hon khat, tua cia sushi te bang in ah sushi sample pia in ah tua dan a mutpuak a tin khek khawng a tin ah thungetna mah tawh ap ngiat. Kei bang thei ngei lo, ko thungetna om lo in ah a nung ka sushi bal mai uh a om in ah ka om uh leh thungen dih lawmte la sa e. Thu mah a mani a a lian pen pan thu ngen in ah ei biakinn kong hon tawh kibang. Ka tehkhia hi ken ah a neu bawl zong hi keng in ah tua dan a thu ngen in ah tua leh ka gei uh a Mangkangte khat om. Ahi zong a om ngei ngai e. Ko zong hi a om in ah paupau in tua cia thu ngen, thu ngen dih ci in ah a tua Mangkang pa dai leng buk a ai ci pai lian dih pen a pai pen thu a nget lian leh hi ci khawl lian e. Hi ci khawl leh a bang hi peuhmah cin ka nget leh a tawpna ciangah en a tua thunget khempeuh a khiatna ngaihsun sawm lo e. In a tua a tawpna amen cia a thupha a piakna ka theih cia lam pai e. Ka ngaihsut cia aw, miten thunget sung hi zahtaka zahtak in ah cin kei 2012 kim in tua pana ka lungsim ah hih pen giak den e, ken zong ka sin tektek e maw. Thungen in ah aw Topa a cih lian le a lam pai kim lai pen hi ci khawl lian in tua thunget sung hi cin tua cia amen a ci a khut a bet ziahziah cia a zunthakna maban zom a pai. Miten tua zahtaka Pasian mai zong in ah thunget sung zahtakna nei hi aw sanggamte. Tuni-in ah khangnote tua thu hoih i zat theih dingin ah thunget sung pen na zun a suak leh om cip lel inla tua ciang paikhia in. Thunget loh sung, thugen sung bel phamawh lo. Ei zong thunget sung, thunget loh sunga pusuak in, thunget sunga deihtaka hagawi liangma tawpna thunget bang a kingak hi. Tua pen Pasian i zahtakna nambat pi khat a ken ka ciapteh ahi hi. Tua pen thu hoih hi cin tunin tua hong gen nuam ing. I khangno lai mah in Pasian mai i zon ding pen mangngilh kei ni. I hun dena i gen mah bangin i thulu ah pen Pasian sungah a kilam nuntakna i cih pen Pasian in hong lampih lo hileh i nuntakna bang piang ding mailamah kithei lo. Pasian lampih kei le maw, sawm lo pipi khawngah kiminsia thei hi khangnote. Sawm lo pipi khawngah kimindai thei. A mindai khempeuh zong neu muh thei hi khin lo. Zong zahpih khit hi lo. Tua cianga sawm lo pipi khawngah kikhawm lo ek cih zong om thei e. Nungkal bang kei kikhawm lo ding kisa. Ya, lawmte pawlkhat e, kikhawm ni aw ci. Aw ei ci, gen kawikawi na. E, nang kikhawm kei le te aw cin. Tua cin ka lungsim om in a hiang kikhop sawm lua in vai khat ka pai le nai 4 ka pai pen mawtaw zem ci pai le nai 7 a hong tung in ah ka kamciam pen phawk gige. Sawm lo pia kikhawm lo hi le lai ve. Sawm pipi kikhawm lo geu. Sawm lo pipi a kimin dai lak, ahih kei leh sawm lo pipi a kicina lak mi tampi om hi aw. Tua ahih man Pasian panpihna, Pasian in i hut, Pasian in hong hutpih kei leh i khangno hun sung pen kimin dai thei, kimin sia thei, ahih kei leh ki-accident thei. Accident cih pen en ki motor accident bek a ngaihsun e. Accident cih pen nam tam lua e. Accident cih pen i kam in zong cin zo kei. Zopau thuk lua in a khiatna Zokam in zong cin zo kei a cih dan a accident cih pen kuaman kideih lo. Ahi hang sawm lo pipi a i piang tua accident sungah thulu tam lua e maw? Tua hi ciah Pasian mah, Pasian sungah i kilam kei leh i nuntakna pen mi zong kithusim lo thei zanzan hi ei. Khangnote adin tua thupi sa mahmah ing. Kawlten paunak a bang hiam cih leh, na neu laitakin pilna zong inla, na gol ciangin ah sum le pai zong inla, na teek ciangin ah Pasian maipha zong in ci. Tua pen i nuntak ding ei mihing khangnote ahi zongin ah, a kum 80 kum 90 a si dingin kingaihsun leng Kawlte paunak pen man cih taka man e. I neu laitaka pen i lungsim siangtho ahih manin, i ngaihsutna hoih ahih manin pilna zong ding kithei baih. Tawm i gol toh ciang i tha laitak ahih manin sum le pai lawh ding, hauh cih taka hau ding, i teek ciang Pasian maipha zong ding. I nuntakna thei khol kum 80 kum 90 sagih ciang a nungta ding hi leng pen tua dana paihuai. Ahi hang sanggamte, kong gen nop ah khangnote, den cianga bang piang ding kithei lo hi. I nuntakna pen khangno, khangmoi, khangham cih pen kuaman gen thei lo i hih manin, tu hun laitaka, tuni i dinmun mahmah Pasian zahtaka ama maipha i zon pen khialh ni om ngei lo ding hi cih pen tuni-in ah hong pulak ing. Halleluiah. Nau ciah ci om ngei lo hi. Tuni-in ah Pasian maipha lawptaka i zonna pen, Pasian i itna pen khangno laipi mah in ah i zon pen, i nupi, i papi cianga dia thupha hong kai dia hi ve. Halleluiah. Pawlkhatten pen, tua mizatte a khangno lai piat mahmah hi. Piat mahmah hi. A ut bangin gamta, a pianthak ciang tuate tawh mi khelsak ziahziah Pasian mizatte. Tuate tawh mi piangthak ci. Sorry. Ahi ta zongin piangthak cih piat cia gen kul losa Pasian minthangsaka Pasian mizat pen thupi zaw lai. Halleluiah. Lai Siangtho sunga Pasian mizatte a piat khit cianga cih bang om lo. David kumpipate khong a neu lai mah pana Pasian phata, Pasian zahtaka a khangto kumpi dong a piang ahi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah na uh ciahsak lo ding. Halleluiah. Maikal kik kik cih banga hunte la lo a, Kawlte paunak a man ding tawh a kibat hang, a man loh lam ei tapidawte na a kizat thei het loh lam pen tunin kiphawksak hi hang. Ka gol ciangin ah, ka thahat zaw deuh ciangin ah, ahih kei leh, ka sam hi tan a phak ciang cih khawng hi lo. Tu laitaka na hih banga Pasian na maipha na zon pen, Pasian na it pen, Pasian a lungdam hi. Halleluiah. Ei pi kibawl theih tan om vem, ei kibawl thei lo bang i cih de. Ahih kei leh ei thu a i ut banga i om khawng, i puansilh khawng, ahih kei i sam khawng, i ut uh a i om pen. Ei mihingte muhna bel tua ci kei deuh le kici thei mah. Ahi zongin tua cipi mah nungtolh kei la, thanem kei la, Pasian maipha zong lecin Topa na nuntakna hong khel din, ahi bangin Pasian na zotna in pen Topa sungah nuntakna in na khanglam nading hi. Halleluiah. Pasian tungah na kilamna hi cih tunin a gen nuam i hi hi. Halleluiah. Tunin khangnote hong gen nuam ing, hong challenge nuam ing, bang hiam cih leh, ken pen maw pilna nei lo hing. Mite bangin siamna nei het lo ing. Hauhna zong nei lo ka hih manin ah, kei i lungsim tawngah mite sangin ah, ka khangno lai pek panin ah, mite sangin Pasian ka phah zawk mateng, mite sangin nakpitakin ka lam zawh mateng ci-a kei hanciam e. Mite sanga khangnote, mite sanga Pasian maipha zon zawh mateng ci ding hi hang. Kei bang pilna nei lo ka hih man mite sanga Pasian ka it zawk mateng, mite na khat peuhpeuh a sia in mu ta leh ken a hoih lamin ka muh zawh mateng, siat kaih lo dih, hoih lak dih a cih pen za a za ken pom e. Tua hi ciangah mite sanga thu hoih ahih nak leh ka lungdampih zawk mateng, ka sep genkhiatna le kipost tuamtuamna tampi ka neih zawh loh hang, Tuate theih loh kala mite sangin ah a kithei lo a ken hoih taka citak taka ka om theih nading Pasian ka it zawh mateng cia ken hanciam. Hanciam gige kisam ahi aw. Mite sanga siam zaw cia i leh zelzel zong thupi mah. Ahi zongin mite sanga i pil zawk mateng ci zong khangnoten thupi hi. Kei tua lamah tai lo, pilna lamah tai nawn lo ka hih manin, Topa, kei ahi ci bang ka hih manin mite sangin nangmah kong it zawk theih nadin, Topa, mite sangin nangmah min kong phat zawk nadin, mite sangin ah ka siate ka it zawk theih nading, mite sangin ka nu le ka pa ka it zawk theih nading cia ken thu a ngen ngiat hing. Midangten thupi hong sa kei zong na nu le pan thupi hong sa peuh leh a lulu in miten thupi hong sa lel ding hi. Nu le pan thupi hong sa loin miten thupi hong sa leh sawt kikhom tuan lo hi aw. Na nu le pan thupi hong sa ding, na nuten zong thupi hong sa ding, Pasian nasemten zong thupi hong sa ding. Mi tampi muhna a ki-en thei pan e. A tua lo a, i media kipost khawng pen, tuni a di hun nuam cia ka hoih kei lua hi a cih khawng a kisel pen bel sawt kikhom lo. I sungtawng min a kan veve ahi aw. Tua hi ciang minthanna cih pen a gamlapi pan kipan lo in ah, a nai-a om pan kipanin a zom ah step by step a pai in ah, nu le pa zahtakna, i kim i pam a siate itna zahtakna, Pasian zahtakna tawh zom leng Topan mi nuai ah hong koih lo ding hi ci tunin khangnote i maban ah pilna a sin, maban limci a nei hauhna gam a teng i hih manin Pasian in thupha hong pia ding hi ci tunin tua hong gen nuam ngiat ka hi hi. Halleluiah. Tunin ken ka sep loh thu le hoih ka sak thu hong gen hi lo, kei lungtang pana a phulkhia tunin hong gen ka hi. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian in hong lampih lo hileh i nuntakna kiletsak nading tam lua. Mawtaw khawng ei a dia a thak, mite a di second hand, ei a dia a thali le ci dan ne. Kiletsak nading tam lua. Mawtaw khawng ei a ci dan a i lak hin maw. Bil tampi tawh tai nainai cin ei kipak mahmah e. A tua pen Pasian in hong ompih kei leh tua zong tawh kiphatsakna om thei e. Pasian sungah lungkim peuh leng tuate khempeuh kiphatsakna om lo. Aw Topa lungdam hang cih theihna ahi. Halleluiah. A thuthuk mahmah khat pen Pasian in i nuntakna hong lawng taktak le Pasian beihtheihna i ngah taktak ciang Topa thupha hong pia in, Topa ka mailam hong hausak in cih pen thungen om lo ahi. Pasian ompihna, Pasian lawn mi taktak pen a zawng a hau cih om kei. Topa lungdam ing, Topa lungdam ing, Topa thupha nong piak nuam ing cin kamtuam tawh ai ke khitui luanga thungen mite a gei a no ke va ngai o. Topa thupha hong pia in ci lo in Topa tungah lungdam kohna ahi hi. Halleluiah. Topa ni nuntakna hong lamin i hih bangbanga a lungkimna pen Topa lam ahih manin Topa lawn taktak mite pen ahi bangbanga lungkim inah Topa lungdam ing a ci theite pen Topa sungah a kilam nuntakna ahi hi. Topa in thupha hong pia ta hen. A tawpna ka khup nopah Nebuchadnezzar kumpipa Pasian mite tampi tak bawlsia, Sadrak Mesak te meiphualpi sung nangawnah a khia ngampa, Pasian mite a khia ngampa. Ahi hang aman um lo, um lo in ahi hang tua a khiat mite tung pana Pasian nasepna a biak Pasian uh nungta hi a ci thei veve mipa Nebuchadnezzar kumpipa a minthang mahmah Babylon gam sung a ukpa Nebuchadnezzar kumpipa ahi hi. A tua dian duan teng tampi ka gen nawn kei dinga, bang ka gen nop hiam cileh, khatvei ama i kumpi innsang dawn sungah hong kai inah, a khuadakdak cianginah a kumpi gam a vangliatna, a thupinate hong en inah, aw, ka kumpi gam, ka minthanna, ka vangliatna hih bang hi ci-in a lungsim sungah om e. A kam pana a pulak ahi nai lo, a lungsim sungah a om pen Topan deih lo hi lian ahi ve. Topan deih lo inah a pulak khiat nai lo pen vantungmi dei le ka hopihsak. Nang pen kum 7 sung na tungah daitui a tisa in gen kei ni. Daitui hong kia ding a, gamsate bangin na nungta ding, gampa na ne ding. Na cinte pen saupi letmat a sau pha ding hi. Samsiatna ngah mikmek e. A pulakkhiat ahi lo, a lungsim sunga a ngaihsutna kiletsakna in pen, tua in pen Pasian in mu ahih manin deihtakin kum 7 sung gawtpi tung hi. Ama tungah samsiatna Pasian thuciam a tung hi. A tawpna ah tua banga piang takpi ci ni. Kum 7 sung a cin hong sau, daitui a tungah kia, bawngtalte bangin gampa ne in, kum 7 sung hong omna panin, Topa aw, nang in kumpi sem hen na cihte in kumpi sem thei a, kumpi gam thupha na piak mite, nangma koih mite in kumpi sem thei cihna ka thei cih a lungsimah a ngaihsut bekbekin zong Topan dawng leuleu in, tua ganhingte tawh kikholhna panin Topan kaikhia kikin kumpi inn sungah koih kikin, a tawpna a kumpi gam a zahsakin Topan a lianin bawl kik hi ci hi. A tangthu ngai leng a cikzia thuai, Pasian mite a bawlsiatna, Pasian mite a langpanna ahi zongin amah tungah Pasian i nasepna a lamdangte tampi tak om ahi hi. Kiletsakna Pasian in deih lo a, mite neu muhna zong deih lo a, tunin khangno i nuntakna Pasian kilamsak leng tuate khempeuh a beimang hi a, Nebuchadnezzar kumpipan kiletsakna a neih ma, a neih manin Pasian in panpih lo, lam Pasian sungah kilam lo ahih manin tua bangte a piang ahi. Tuninah sanggamte, i nuntakna Topa nang a hi, kei kicing keng, Topa nang deih bangin ung zangin, a beisa ka nuntakna, ka nu le ka pa ka zahtak lohna, ka paukhelhnate, Pasian maipha nang kong zon khak lohnate, Topa hong maisak in ci-a i kithum, i lungsimah i kisik kikna pen Topa in i mawhna hong maisak in, leitungah vantung gam bek hi lo, leitungah nopsakna gam hong pia ding Topa ahi. Halleluiah. Nu le pa zahtakna in leitungah nuntakna, nopsakna le khansauna thusim ahi a, Pasian zahtak a, Pasian sungah kilamna in tua kiletsakna khempeuh van maimangin Pasian sungah nuntakna in zom ahi. Topan thupha hong piaksak ta hen. I genna khempeuh hoih Topan thupha hong pia hen. Tuninah i nuntakna a kisia a hoih lo tampi tak, i palkhiat tampi tak om dih. Tuninah khangnote thu tampi i gen nuam a, ahi zonginah tunin tampi tak mah kong gen a, Topa sungah ciah kikinah, Topa aw, hong puahpha kikin, ka nuntaknate kicinna nei keng, nang adingin gamlapi pialkha inah om himah leng, tunin a thakin Topa hong bawl hoih kik inla, hih leitungah ka nuntak sungin ci-inah thu ngen leng hoihsa ing. A tawpna Sia Suan in khupna hong neihsak henla, i vekpi inah ki-apin hong puahpha kikin Topa, ka kicin lohnate hong puahpha kikin, nangma sungah ka ginat lohnate, music-te hong pai unla la sa ni. Tunin ka kicin lohna tampite hong maisak in ci ding hi a, Topa kiang a thakin ki-ap mahmah ni. Topa ci-a lungsim ngaihsutna tawh na ki-apna bekbek pen Topa in hong za in na nuntakna hong lampha ding hi cih tunin ka um hi. Halleluiah. A tawpna siapan thu ngetsak ding hi. Topa, tuni-in Pa Muan Lian zangin na thute, na late ka za uh a, a kicing Topa, nangma thu manphate hangin Topa, za ngai mi khempeuh a dingin Topa, kipuahphatna, na nungzuihna a suah nadingin sathau na sang a thupha hong piaksak in. Tuni Topa, khangno hun a nuamtakin nong na panna pa tawpna dong kithuahpih a lungdamna kong ko uh hi. Na thu maimang lo ding ahih manin nakpi takin ka lung uh dang hi. Topa, na thu ah nang na ding a, na panpih a, na tawisang a, leilakah na kiasak kei hi. Tua ahih manin Topa Pasian, nangmah hangin kipakin Topa, maban zopzawhna zel ding tha hong guan in. Mai Sani ni nitak PYD hunte ah khangno hunte zong a limci a nuam nangma vangliatnate hong musak lai dingin nangman na hong sem in. Tu-in ciah ding kikhen ding ka hih manun pumpi taksa damna, kha thahatna, ihmut nopna, zing mahmah ciang biakpiakna nuamtakin cidam ludam kimtakin tuahsiat theihna, nat theihna, accident theihna, sih theihna namkim panin na tate hong kem inla, zing ciang zong nuamtakin Topa biakpiakna hong zangsak in ci-in ka neih hun lai khempeuh thupha nong piak ding deih in ka Gumpa Jesu ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi.